Den LGE huet dëst Joer fir d'éischte Kéier Yearbook erausbruet. Bal e ganzt Joer hunn eis Schüler an eis Proffen dorunner geschafft. An op der offizieller Buchvirstellung ware mir och. Mir hunn eis mam Här Decker, eisem Direkter, a mat der Madame Demuth, enger Konschtproff aus dem LGE, ënnerhalen. U sech ass de Konzept vum Yearbook deen, datt en net nëmmen d'Schoulaktivitéiten, déi an der Schoul a parascolaire Aktivitéiten dokumentéiert, mee datt et e Yearbook ass, wou de Schüler mat involvéiert ass. Dat heescht, d'Schüler sinn déi, déi och zum Deel mat un de Konzepter deelgeholl hunn, déi déi Konzepter ausgeschafft hunn an och mat un déi un d'Veraarbechtung vun deene Konzepter geschafft huet. An dat ass dat, wat immens flott ass, dass e Yearbook, wou de Schüler sech och erëmfënnt. Et ass de Wonsch gewiescht, par rapport zum Carnet d'accueil, dee virdrun existéiert huet, deen dann am Dezember erauskomm ass, e bësse méi eng eng large, e largen Éventail vun Aktivitéiten duerzestellen, déi eis Schoul proposéiert, awer och fir no baussen ze weisen, wat wat mär fir gutt Schüler hunn, wat mer fir engagéiert Schüler hunn a wat d'Liewen am LGE ass. E Yearbook gëtt engem tatsächlech awer d'Geléigenheet, praktesch alles, wat an der Schoul passéiert, dann och festzehalen. Kann ee soen, op Internet ass dat natierlech och méiglech, mee Internet, dat gëtt och erëm geläscht. Ech mengen, d'Leit hu léiwer, wat d'Schoulen ubelaangt an d'Erënnerungen un d'Schoul, léiwer eppes Handfestes am Grapp. Ech mengen, dat ass och eng flott Saach, zum Beispill déi ganz jonk Schüler, déi elo hei ufänken, déi elo all Joers eent huelen, bis op Première erop, dann ass dat awer schonn eng flott Trace, déi se dann hunn, wéi se op der Septième ugefaangen hunn a wéi herno erwuesse Bierger aus se ginn ass. An dat kënne se an deene Bicher dann verfollegen. D'Schwieregkeete sinn éischter logistescher Aart. Dat heescht, ech mengen, et ass een e bëssen ofhängeg vun aner Leit. Et ass een ofhängeg vun de Leit, déi déi Aktivitéite bidden, d'Enseignante mat hire Schüler, dass se eppes schreiwen, dass se eppes eraginn. Et brauch ee flott Fotoen. Ech sinn hannen un der Rei. Dat heescht, jo, ech hunn déi ganz grouss Vakanz geschafft an ech wënsche mer d'nächst Joer vläicht de 15. Juli och domadder fäerdeg ze ginn. Erliichtert sinn ech an deem Sënn, dass ech den Objet Buch am Grapp halen. Natierlech ass et eng Sisyphusaarbecht, déi all Joers erëm stattfënnt, mee ech freeë mech fir déi nei Konzepter, déi mer wäerte fannen, mat de Schüler zesummen ze schaffen an einfach, jo, dass déi Energie, dat ass eng positiv Energie, a wéi dat dann och weiderleeft. Oh, dat war eng Iddi, déi eise fréieren Direkter u sech schonn hat, just ier en an d'Pensioun gaang ass. An ech hunn déi Idee opgegraff, well ech et einfach eng gutt Saach fonnt hunn. Mir hate virdrun ëmmer e Carnet du LGE, mee deen huet et net esou richteg, net esou richteg bruet. Also mat engem éischte Versuch sinn ech immens zefridden. Der Madame Demuth hiert Konzept, wat se do opgemeet huet, fir dat Buch zesummenzestellen, ass schonn aussergewéinlech. Ech mengen, et kënnt sinn, datt ech mir, mee ech mengen net, datt et am Land en anert Yearbook gëtt, wat op déi Aart a Weis opgemeet gëtt. Mer haten am Ufank geplangt mat 100 Säiten, et sinn der 276 ginn an ech sinn iwwerzeegt, datt mer d'nächst Joer wäert wahrscheinlech nach e bësselche méi derbäikommen. Absolut. Hei war elo deen éischte Worf. Kucke wéi et sech elo verkeeft. Et gesäit sech elo schonn relativ gutt un. Mir hunn der schonn eng ganz Partie Virbestellungen. A mir wëllen och net onbedéngt elo e Geschäft domadder maachen, grouss Geld domadder verdingen. Et geet eis duer, dass et sech finanziell selwer dréit. An esou gesäit dat de Moment ouni Weideres aus. An dat heescht, mir fueren och domadder virun. Da geet e risege Merci natierlech un d'Leit vum Terrain, sief et d'Professeren oder d'Schüler, déi dat Yearbook zu deem schéine Wierk gemeet hunn, dat et ass. Et ass iwwregens erfreelech a bezeechnend, dass haut den Owend éischtens emol esou vill Leit do sinn an dass d'ganz Schoul representéiert ass. Dass dat Yearbook also d'Resultat vun der Zesummenaarbecht vun alle Schoulpartner ass, esouzesoen e Symbol vum Zesummenhalt vun eiser ganzer Schoulcommunitéit.